ប្រទេសរុស្ស៊ីនៅចាក់កម្ពុជាទទួលរងនៅអាកាសធាតុត្រូពិកគឺក្តៅហើយសើមសីតុណ្ហភាពជាមធ្យមអតិបរមាគឺចន្លោះពី26.5អង្សាសេទៅ26.9ចុចប្រាំអង្សាសេក្តៅជាងគេគឺខែមេសានិងសីតុណ្ហភាពជាមធ្យមអបបរមាគឺចន្លោះពី21.4អង្សាសេទៅ26.6ចុចប្រាំអង្សាសេត្រជាក់ជាងគេនៅខែធ្នូសីតុណ្ហភាពនេះ មានការប្រែប្រួលខ្លះទៅតាមតំបន់ដូចជានៅតំបន់ភ្នំនិងខ្ពង់រាបភ្នំបូកគោសីតុណ្ហភាពជាមធ្យមគឺ20អង្សាសេដូច្នេះប្រទេសយើងគ្មានរដូវរងាខ្លាំងឬក្តៅខ្លាំងទេដែលមានអំណោយផលខ្លាំងដល់អ្នកទេសចរព្រោះសីតុណ្ហភាពមានការប្រែប្រួលពីរដូវមួយទៅរដូវមួយជាមធ្យមមិនហួសពី4អង្សាទេដោយព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជា ទទួលរងនៅអធិពលនៃខ្យល់មូសុងប្រទេសនេះមានរដូវពីរច្បាស់លាស់គឺរដូវប្រាំងពីខែវិច្ឆិកាដល់ខែមេសាខ្យល់បក់ពីស៊ីបេរីជាខ្យល់ស្ងួតខ្យល់មូសុងអេសាននិងរដូវវស្សាពីខែឧសភាដល់ខែតុលាខ្យល់បក់ពីសមុទ្រមករកទ្វីបបាននាំទឹកភ្លៀងមកជាមួយខ្យល់មូសុងនេះដីប៉ុន្តែរដូវទាំងពីរនេះមានទៀងទាត់ទេ គឺផ្លាស់ប្តូរទៅតាមតំបន់និងឆ្នាំសីតុណ្ហភាពជាមធ្យមប្រចាំខែនីមួយៗតាមតំបន់ស្ថានីយ៍រាជធានីភ្នំពេញមានសីតុណ្ហភាពក្នុងខែមករា 26.1 អង្សាសេខែកុម្ភៈ 27.7អង្សាសេខែឧសភា 27.8អង្សាសេខែមិថុនា 27.9អង្សាសេខែកក្កដា 27.4អង្សាសេខែសីហា 26.4អង្សាសេខែកញ្ញា 26.9អង្សាសេខែតុលា 26.5អង្សាសេខែវិច្ឆិកា 26.7អង្សាសេនិងខែធ្នូ 26.0អង្សាសេ នៅស្ថានីយ៍ខេត្តស្វាយរៀងក្នុងខែមករាមានសីតុណ្ហភាព26.0អង្សាសេខែកុម្ភៈ27.3អង្សាសេខែមិនិនា 27.4អង្សាសេខែមេសា 29.1អង្សាសេខែឧសភា 27.6អង្សាសេខែមិថុនា 27.8អង្សាសេខែសីហា 27.8អង្សាសេខែកញ្ញា 27.5អង្សាសេខែតុលា 27.1អង្សាសេខែវិច្ឆិកា 26.8អង្សាសេនិងខែធ្នូ 25.0អង្សាសេចំណែកឯស្ថានីយ៍ខេត្តបាត់ដំបងមានសីតុណ្ហភាពនៅក្នុងខែមករា 25.5អង្សាសេខែកុម្ភៈ 25.8អង្សាសេខែមិនិនា 27.8អង្សាសេខែមេសា 27.1អង្សាសេខែឧសភា 27.1អង្សាសេខែមិថុនា 27.9អង្សាសេខែកក្កដា 27.5អង្សាសេ ខែកញ្ញា 26.8អង្សាសេខែតុលា 25.8អង្សាសេខែវិច្ឆិកា 25.8អង្សាសេនិងខែធ្នូ 24.4អង្សាសេរីឯស្ថានីយ៍ខេត្តសៀមរាបមានសីតុណ្ហភាពនៅក្នុងខែមករា 25.0អង្សាសេខែកុម្ភៈ 26.5អង្សាសេ ខែមិនិនា 27.8អង្សាសេខែមេសា 29.8អង្សាសេខែឧសភា 27.5អង្សាសេខែមិថុនា 27.6អង្សាសេខែកក្កដា 27.8អង្សាសេខែសីហា 27.8អង្សាសេខែកញ្ញា 26.8អង្សាសេខែតុលា 26.8អង្សាសេ
nâng khai thân ưu 14.2 ông xa xê. Thân đi khai cầm phong chám, mình sẽ tổn hạp hiệp nước nông khai mẹ gà 16.6 ông xa xê, khai cầm phép 17.6 ông xa xê, khai mị niê 17.8 ông xa xê, khai mê xa 19.7 ông xa xê, khai ưu sập hiếp 19.0 ông xa xê, khai mị thuật ná 17.6 ông xa xê, khai cả đá 16.5 ông xa xê, khai xây há 17.6 ông xa xê, khai cả nhá 17.0 ông xa xê, khai tốt lá 17.0 ông xa xê, khai vị trí cá 16.6 ông xa xê, nâng khai thân ước 14.9 ông xa xê. Sự thân đi khai cầm bốt, miên xây tôn hạ phiếp khai mạng rá 16.6 ông xa xê, khai cầm phẹ 17.7 ông xa xế, khai mị nia 17.7 ông xa xế, khai mê xá 17.4 ông xa xế, khai ưu sập hía 17.1 ông xa xế, khai mị thuật ná 17.4 ông xa xế, khai cả đá 16.0 ông xa xế, khai xây há 16.9 ông xa xế, khai cả nhá 30.4 ông xa xế, khai tổ lá 16.7 ông xa xế, khai vị trí cá 16.4 ông xa xế, nâng khai thân ưu 15.7 ông xa xế. Nâng sát thà này gồm bà xây hẳn ốc, miên xây tôn hạp hiếp khai mẹ gà 16.1 ông xa xế, khai công phẹ 16.1 ông xa xế, khai mị nia 16.7 ông xa xế, khai mê xá 17.4 ông xa xế, khai ưu sập hía 17.9 ông xa xế, khai mị thuật ná 17.6 ông xa xế, khai cả đá 17.6 ông xa xế, khai xây há 17.6 ông xa xế, khai cả nhá 17.5 ông xa xế, khai tổ lá 17.5 ông xa xế, khai vị trí cá 17.9 ông xa xế, nâng khai thân ưu 17.1 ông xa xế. Sự thảm này gồm phần bình miền đồ chìa gồm phần bình khai cảnh đá, khai tầm phùng sứ nâng khai tạc cài thảm này xoay riêng miền khai xoay riêng nâng khai bầy vệ. Sự thảm này bạc đầm bóng miền khai bạc đầm bóng khai bần tiên miền cháy khai tầm phùng thống khai bồ sát khai bầy vệ hía nâng gồm bài lần. Sự thảm này xìm riếp miền khai xìm riếp nâng khai tầm phùng chân nàng. Sự thảm này gồm phùng chám miền khai cầm bông chám, khai cầm trẻ, khai tăng trái, khai rõ tận nạ kỷ rí, nâng khai mần đồ kỷ rí. Sự thà này cầm bốt, miền khai cầm bốt nâng cầm kẹp. Sự thà này cầm bà xây hà nụ, miền cầm bà xây hà nụ nâng khai cầm cầm. Đâm bón ổ xuyên chiệt. Cứ chia đâm bón đai cầm nọt đòi bà rì chạc rất. Tục xâm rạp cá biết đàn thò mà chiết. Nâng tu xa này phiệp, đâm bây bàm rai ai vì xuyên xa ọp rốm nâng tê xô. Đồng bọn ưu xuyên chiết miên phạm bì gần lãnh cư ưu xuyên chiết bà sô ra mờ rật sô xa mạ kì rì rũng miên tì tăng nâng nông khát cầm phung sư nâng khát cọc cọng đà miên tế đấy xam sư pram phoán hạch tà ưu xuyên chiết bà tùm xa cố miên tì tăng sắt nâng nông khát cọc cọng đà miên tế đấy mờ rô chất sập mùi phoán bì rôi hà sập hạch tà đồng bọn ní xâm bô sát xa lạp sập một. Ưu xuyên chiết bà mờ ni vùng bộ cố miền tì tăng sắt nơi nông khai cầm bốt đà miền tế đấy mờ rối xa sập bốn hạch tà. Ưu xuyên chiết kẹp miền tì tăng sắt nơi nông rong kẹp đà miền tế đấy bàm bốn hạch tà. Ưu xuyên chiết bà xây hà nội riêng nơi chân lọc có thơ mấy miền tì tăng sắt nơi nông rong bà xây hà nội đã miên tế đầy 21 hạch tá đầm bòn xâm bố sạch sạp sạp mật ưu xuyên chết nôn cử lến miên tì tăng sạch nơi nông khai xìm riếp đã miên tế đầy xam sạp râm phí bố ván pram rôi hạch tá ưu xuyên chết vệ đạc chơi miên tì tăng sạch nơi nông khai xăng trái nâng rõ tà nạ kỳ rì đã miên tế đầy bay rôi xam sạp phí bố ván pram rôi hạch tá. Đồng bọn này xâm bố sạch chạy tụ bạc. Phạm, đồng bọn ca phía tế sập hiệp. Đồng bọn ca phía tế sập hiệp. Chỉ đồng bọn đã trở thai tuôn tế sập hiệp thông chiếc.
nâng bẹ cần đá thông chất xâm khăn xâm khăn xâm rạp rùm lý thán đo xa thiệt nạ chốn khổng ca xâm rạ cầm sán ở thư vô tình cho đồng bọn ca bia tình xếp hiếp trái chịu bay gần lại thông thông cử pra sát ông cầu vọt miễn tì tăng sật nơi khổng khai xìm riếp đà miễn tây đấy mùi mơn vầm bay rồi hạch đà đồng bọn ní xâm bố tờ đoài pra sát thông thông co sang nơi chân đo sát tờ vọt tì vầm bốn nâng tì đập bầy Phra sát bằng tìa chmà Miên tì tăng thật nơi khổng khát bằng tìa miên cháy Đại miên phát tây đầy Rằm bầy mớn mùi bọn bì rồi hạch tà Phra sát bè vị hìa Miên tì tăng thật nơi khổng khát bè vị hìa Đại miên phát tây đầy rằm bọn hạch tà Phra mùi Đồng bọn pra pra tràn giang Đồng bọn pra pra tràn giang Chia đồng bọn đại bàn bắt đo nơi Phiếp thật thề lưu bật phục tật Bray chơ sạch bray Trái, viết smile nâng ca cầm sàn, đã đồng rơi ở miền ca áp hiệp vọt áp hiệp rẽ, thông chiếc, nông cổ đai trong bóng nơi sẽ cầm hiệp sẽ thực cách. Đồng bọn ní, trái tranh chiều bay gần lái cử, đoàn về, miền tì thăng thật nơi nông khát cọc cống, đã miền tây đấy vì mơn bầm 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 rồi hạch tà. Sông lốt, miền tì thăng thật nơi nông khát bà đồng bóng, đã miền tây đấy bầm môi mơn hạch tà. Tân lê sáp, miên tì tăng sát nơi khổng khát gồm bông chân gồm bông thống, xìm riếp, bạc đầm bóng, nâng khát bố sát. Đàn miên tây đấy, xám sập môi mến và môi quán bì rồi hạt sập hạch cà.